Itariki emerongo ibere na isano na ibere mutienyu gatano nemo mwaka buchiru ibere na emerongo ibere na inye na mange abere kwene kigwa ime chinsemo ime na isiko yorogongo ruagusi anemono se kurubekana kwa birokorekana egati chinsemo n'abanyanyimbo gotingia oborendi egati ya mange na yukukumanya ase omugaso obon nigaragire chinsa isano na ibere chabono omugaso yeterane nkoro kwa Job Maangi na kwende kinga chibiche chiboigo na maliogi abere goikera asenchera yoboikera nuna Abigail Nyanchama kwere nande asikatere tambe meuko manyana rale abega gwate kakurwake teshinza chamambi goikera bono mogaso. Nabakwenda tubwati gotira sumtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asense meri YouTube Ndizi TV News na wetira sumtanda ito www.ndizitv.net atonyara chinsa emeronge bere na inye amatuko atano na bere ye wiki mwanchumure Ndizi TV ikaransa boike nkumanyi naralia ya abere agwatika asama ituko ya chakira kubwatekana nengana abere kole taliberera ase wiki ye maiga yomurai wense Dr. William Ruto gotuguterare litukole igoro omuswada olia wechibeza ase ense moyo mokonyoye digadiga shagwa abetika gweso kibene na goteba buna nigo agosaba abakenya gote kurobekana yemaiga yeserekali koigwa ebirero byabo nonya nigo niga abakenya babere bakurobekana ase chinsemo egati yabo Mombasa Kisumu na boigo county area ya Migori ase nonya nigo ime county Nairobi abanyanyimbo babakobeka oborendi obochingu nonya nigo boigo abanyanyimbo balia bekerengo kyabanajeshi ba KDF bakorokana chinsemo abatingetie oborendi tyaktararango narabwa kwenekiwa ase chinsemo ekyo. Goskabose wikansoro gongoro gusini go mobunge unyalibali masaba Daniel Manduku waberga gweso kibene na gukwanira engana entertainment ito ya Kenya saba Kenya baba kurobekana chinsemo agwikira anse ogosoa imeye bunge ekerenga nkelinga gokana omuswada gwechibesa bo mwakoyo asensemo yo mobungo yunikaba usaba umurai wense Dr. William Ruto wategerera ebirero bya Kenya nabo yokwirige tambo kerego chikobuna ebunge yinkobwatekana naba Kenya koborua no kwegena ne bunge enene agate banguna enero enchira yoka irachikwene kinga una ense ityo Kenya ngo chiere gotwara obotereru nabo igokyanania amaberera akisiasa abera korekana insechi wiki bere imense ya isto ya Kenya. Ku Daniel Manduku omujumbe onyalibali masaba tangani ombwato mojano monene na gutuma magombane asabana bari basirete wetira amandamano ayakora tumoro mono ensema ya Nairobi tukuri rero nacha ko TV president yeserikali abune parliament tuenzi tuirane asaba na inchi asobo choyo boye ekiyagara mne nyumba ya parliament twasinyiru ko kolega sieto aba bunge usaba jumbe bulacho oliri oyo tugarite matukaye aye kuchibesha yagendeka elindi to jake serikali engia endo ya kabere ango TV mu president yito William Ruto achenji abo waziri baye ekiyagara abantu abugate mama yo koragasi eri ya gatatu omo president yito na omo deputy yoye ekoreka mbari gukwana kuruase egetagwe kemo tuira nabo choli tuchake serikali ingia esengenji tutabugati IBC torangeri abasani kuru African Union, East African Community and the UN
9 commissioners to oversee the elections of parliament within totigalete ase engane yunigense moyaye omubunge w'Embakasi East Babu Owino yorokora se kiama kia ODM ekiama kere ase nseme kwamirelia serikali boigo abeire gagwe sokia na komochia omurai wense Dr. William Ruto ase nkwana yaye litukore igoro asa bagoteba buna nigatabe tega kumulekera obwene bwa Kenya anene mono aso kumulekera bali babete bagusiria amagimabo chingaki chokorobekana na boigo utaligerelia abalia babete bago tigerwa chingoma chinchi ekekebete ikwirira barobo koira ase chinyagitari aboigo nigabaga kumumochia omurai wense Dr. William Ruto aso taikirania chiri abetega koliera abakenya ase abaga kumusaba buna abe gagwe tigia emeremo abosio bwobochori obo nene and their parents combined. People can't afford food and basics. There is despair on our land. And yet, after the brutality visited upon Kenyans across the country yesterday and throughout the night, Ruto came out to disrupt the 9 o'clock news with his address to the nation. We did expect by the police since this demonstration started in Nairobi and other counties across the country. We demand that Ruto resigns. We demand justice for those young men and women and any other person who was killed yesterday, and also justice for those who were killed in Githurai last night. We demand that medical costs be met by the government for all those who have been wounded. We demand for compensation to the families that have lost their loved ones and bred. Togoska bosionigo abamenyi bewoda edia ya Nyakoe ase ensemo elia itibo baba bagwe sokia imambi ya bono kwe murunganeria okorosigwa wepara ase enseme yoskirote banga nigo epare yo ebalire buna yabeire gigotabukigwa kolende teraba egekobekwa omorom ase baba komuchia mo contractor oire epara eyo nagusaba omurai alternate county Kisii yoromo Governor Paul Simba Arati kolingo lya buya enchera epare yo yaberege korosigwa elinde abamenyi bense meyaba kwenyolera epara ere engia epare ga yale mwa yende kale mu rugoro yende kale mu muino yene rente pare ya te kole mu yange yo moeri omoeri yo babe kira sando morom aiga ntura ramoro mu ko beko wamanye konyole list yako tebekananga ebale nebe kilo morom pakke list ndo bwata aboniga 2.7 million ekerenge kana to kia toleta to kwandamana iga tutaite tomanye nganga ki omuntu tenete pale ningo nande ekaya ko tengo to bekero morom okati choka chi tango kwa beke to morom tuachande kirene pale ya matuka mange ka kitu ake irunse kuna nche mbuto kata mogongo chibigibichi ondineranse boira ekero na nyora ya koroli ruga na iguo mogoko manya konyora nye para baimukire bachire gotita chinchere chioro sana ime bamanyiro gototiga agaiga gaki tomana korenta ruriru baringaniga togote bigunga to bekeiro moro muswali muna ege to kyambe ke to begete gaiga konda kabyari turakore mbyako 65 twaja korore stima abanda baito bakabacho korubande boniga bakorore ribeja byamo mukolinge serikali ya soega tieto etokonye pale nduto ticheru ne yende tichere tino mbato bwate amaile pakiryoki yaiturio kiribeja bakati ya mwamile Totigalite boigo asengana erengete okorobekana kwaba Kenya nigo ensema amenyikorwa ase county Kericho baba gwe sokia na korobekana ase bakogikelia akoni gwa kwamarua atancheri ase enseme yengana babero tebanga ni babere kwirira abasai abange gotaikirania buna ebwenrete ase chinka chiabo na boigo gotiga kokora ebinto bire ebironge boigo tebanga nigo koni gwa kwamarua ase
ensemeyo kwabeire gokwirera abange gusiria amagima abo ingana abakwirera abamenyi abo gwikirana egati ekinyomba cyabali bakonia amarua tanjeri nakugania abantu abo bae bakunganya boigo nigo baba gusaba ebitago byobolendigo sona nagati elinde kwene kinga ngo chigokora bale umuchando oyobwo konigwa kwa marua atanjeri ingana abekwirera abantu abange gochandikana boigo gusiria amagima abo. Kwa kusema kweli, huyu Kiprono anauza pombe mbaya hapa. Watu wengi wamekufa. Sio hata pombe ni sumu nafikiri. Watu wengi wamekufa, tuko na mwingine analala saa hii ako kwa kitanda. Anatolewa nje na anarudishwa ndani. Liva imeisha. Kwa hivyo kusema kweli tumevumilia kutosha. Hiyo maneno tunataka iishi. Ikome leo. Kwa hiki kichi huyu tulikaribisha huyu. Upaa tu atukuchua alikuwa anakuja na sumu kuuza hapa. Sasa tumeamua leo huyu afunge virago vyake na aende salama. Ndio tutulie. Naomba Kindiki mwenyewe akuje mpaka hapa village. Kama leo huyu Kipronata toka hapa. Tulienda kwa DC tukapewa barua yenye inasema 48 hours to forget, lakini hakutoka. Sasa inamaanisha anataka kuomba msamaha. Maneno ya msamaha imepita. Time ya msamaha imepita. Sasa tuko hapa tunangoja tu atoe vitu vyake pole atoke. Onche mweleli on Ndizi TV oroboti urukora se kaunti ya Kericho notujo wikira amweli umangana majia chinsa isano na ibere chabono mugaso erietariane Job Maangino bakwane kinga chibichechi ibo igona mariogi abera wikira asenchera yobo ikira no Nabigal Nyanchama na ogando tobwate witira somtando ito Facebook Ndizi TV News digital asense media ya YouTube Ndizi TV News witira somtando ito www.ndizitv.net kira chikora gachinsa ikomi muchikomerana nere Vincent Onyanja abeka kumamanya amangana amajia asenchira yo wenge chinsa ikomi na batakaire obwerelia obuya nyoranga Ndizi TV na bwo obwansu bwo mogusi.